Dari Sabang sampai Merauke. Jajar pulau-pulau. Kompak naé. Empuk suut. Wuh. Yang menangin suryakan liakan. Wuh. Liran tidur. Aduh, luar biasa. Di sini kosong, di sana kosong. Meli tuak misi super busa, bukan saya berkata bohong. Ring tengkulak memang luar biasa. Wih, pang kéné mara disiplin, disiplin, penabuh disiplin, penari disiplin, kewatangan disiplin. Uling jam 8 tidur di pertigaan. Orang bukan niki jumah tiangé ngaé masih calonarang. Misi watangan papat, bleganjur misi lelima. Iseng nakoné nang ngudiang liu ja ngayah dadi watangan. Au, yén tinggal dadi watangan paling gampang, tinggal tidur sing perlu bangun. Oh, nah, yén kéto besok sekenan kan, yén kondén ka di situ ada bangun kan, diolah apapun yang terjadi. Tongos ngebahang watangan, ket ke situ 3 kilo jo. Ya pertengahan jalan lantesan ujan bebales. Né negen watangan memon. Bin 5 menitné ket ke watangané milu memon. Ada watangan nyakin ujan nih gitu. Makanya yan bo ngomongang gumi cara janiné ampura titiang memperkenalkan diri dumun adan titiang Nyoman Gapul, lengkapné Gapul Sukajeng Simatupang. Tiang asli saking Buleleng, Padang Bulia, tapi ngoyong di Denpasar, Padang Sambian, ngekos di Padang Sumbu, megaé di Padang Baé, hobi tetep Padang Galak. Melayangan kanggoang. Aduh, ratu, marong orang ngayah niku, tiang kal ngayah niki gitu jam 8 bedini gitu. Wah, bin mani mara pesu nih jam 3 gitu, mah tidur dumun gitu. Wéh, ampunang, ampunang, pun tiang tidur, bang yang tiang begadang dan kenapi gitu. Ih, kira di sini tidur, tiang lah pengalaman gitu, Pak. Bukan niki bengayah di jadane tuh, di Tabanan. Ngigel Calonarang pesu jam 3. Bakat tidur gitu. Ya suud tidur duduna kan panitia, panitia bangun, bangun, bangun. Mangkin dia ngigel gitu. Apa ngigel Calonarang pesuud nih gitu. Buung ngayah Calonarang ngayah makemit payu gitu. Makanya nak genep ada model-model karena yén carugana niki lén bén kejadian yang ngigel di Gianyar. Ngigel di Pura Dalem Gianyar, Pura Dalem sing tawang gitu, raga ba menyet, benjep asal masuk kota Gianyar harus nak mudeng makaman takonan pasti tawang gitu. Ya liwat kota Gianyar gitu, aget nepo ibu-ibu ngaba banten misi makaman keliling pura we iseng nakonan. Permisi Bu, ring dija nika Pura Dalem Gianyar? Oh, Bapak jagi mrika. Nggih, tiang jagi mrika, gitu, kal ngayah. Oh, yén kéten tiang sareng siki magandeng. Gandeng. Majalan 3 kilo, ya kan 3 kilo nyetop, Ibu. Stop, Pak. Adi stop. Niki pun umah tiangé. Men Pura Dalemé dija, gitu. Tuni si tongos tiang menék, tuh Pura Dalem, gitu. Makanya nak model-model gumi cara janiné niki nak makejang soléh-soléh. Mawinan tiang nunas ring Ratu Ida Dané sareng sami gumi cara mangkiné niki raga idup kanggoang sederhana, sing perlu memewah-mewahan, sing perlu mebungah-bungahan. Tuhan tidak pernah melihat segala sesuatu secara berlebihan, tetapi hati yang ikhlas, pikiran yang damai, itulah yang luar biasa. Bakti. Makanya cara drikiné bebejek tiang demen atiné, napi mawinan kénten, wih, wénten watangan jangkep samian banten, wénten pangrekan nika nak simbol iraga maagama di Bali. Mawinan yén cara pidané nak nu nganggon dresta kunané, dresta kunané cén nganggon banten misi jaja uli, jaja gina, sirat, satuh. Pang bisa nyiratang keneh, pang bisa ngatuhang keneh, jaja uli pang ngidang nguletang keneh. Mawinan yén pidané nika doané wénten, Om puspam palam toyam gandam iti uktam, pas mantrané. Yén cara janiné nak maturan ba malén-lénan betén misi Pocari Sweat. Dur Pocari Sweat misi jaja Oreo, dur jaja Oreo misi Yakult, canang sari hampir maganti pot bunga manggo. Né padahal mangko dija ngalih mantra Pocari Sweat nih gitu. Cek mantra sondengan mangko napi ja panggih kéten wekasan Ida Betara ba ngerti jerajan. Inggih Mas Lugra Ratu Betara niki wénten dawuh Paduka Betara ngaturang jaja Oreo jangan lupa diputar, dijilat, dicelupin. Si duur madaging Yakult, ingat sehari minum dua, mangda Betara ten mencret gitu doané jani. Mawinan nak mangkin nika bedik-bedik viral, bedik-bedik viral gitu orang cara jumah. Tiangé uga niki ngelah celuluk 3 tahun makeloné sing taén masaluk. Pas ajang Kliwon uga néné jak ngretak pedidina. Paling menanangnya sama banten gitu misi video ngerekam viral tadi. Yang ngenyit lupa marung orang Om Swastiastu gitu, jak pikul makejang uling di tengah gitu. Makanya nak soléh-soléh guminé jani, yang penting iraga ingat masemeton, ingat masawitra. Yadnyané niki anggén bénténg iraga maagama, yadnyané niki anggén tetujuan maagama. Dumadak-dumadak samian para panjak iriki ring Désa Tengkulak Kaja prasida ngamangguhang kerahayuan kerahajengan dirgayusa. Tepuk tangan untuk kita bersama. Setitian kal ngebel-bel cara dagang ubat sing payu kal ngajak kakiné cek ada né gigi. Pang ada ja cang order ini. Nah, ini gamelan, gamelan, gamelan. Wah, kompak. Ija manudeng cara Jayaprana gini. Ah, pokoknya ngilik. Mantap, nah, mau gamel naik hahihi aja. Kéngkén malah latihan. Woi, kalis. Nabla bawa kaki. Aduh. Igal, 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 igal. Bang itu. Yén ba sakit pasang meju. Kerasang déwék kaki, Pak, kerasang. Pak itu. Terus, terus, terus. Nang siapang waé, siapang. Ba jam 2.30 né. Né, né, né. Né ngaé masalah paling gedé munyi dadua namping bir né. Sesiteng. Ketunu laku gedé. Monto serem undang-undangé besik gén inget kaki ulin tuni. Apa? Yén sakit basang, meju. Tuh, kedemen kaki sih. Aja né. Apa maksud paisné? Aja né karuan 2.30 ngundang gua né teka liak uling kaja pén ngajak tetelu, ternyata nak ke peken nyuun keranjang gitu. Pang kéto mara. Top. Bener. Jak undang liaké, takut gén ci. Keserem-serem gitu. Ajan itu. Misi undang Calonarang kan biasa gitu ngundang liak. Bener. Kéné, makelo sedén tepuk. Saja. Nyem kéné awak ci dia. Sing ngerti mirab kena cuing pet lah sing tawang. Pak édéng nasi nang. Engkén. Wih, luung cara jit bubul jit bodok nasi. Saya dengar cang kaki jani pengelah TikTok kéné ki. Eh? Nu pengelah TikTok kéné né. TikTok lah. Awe. Patuh jak cuing pet. Oh, artinya patuh peturung lah TikTok. Tuh. Si ané seken di ngacang tuh kaki ba masuk bintang iklan koné jani. Tawang ci dia. Tawang FYP kan di tuh. Ada bintang iklan ané kéné tuh. Anda sudah tua, sudah bau tanah, mau mati, segeralah pesan peti mati cap bébék. Nih gitu tuh. Cekek tembong cingin. Peti mati cap bébék. Aja deh tuh, Pak. Tuh pedih-pedih yang penting. Sing, santai kan kaki taén sing pedih. Pas tuh. Awak umur bena kalender kan. Taén sing berpikir buat tua santai ruwet. Pas. Tuh mula né alih yang penting sehat selalu. Tuh, beliau. Kuda bu umuré jani ki? 80. Kuda? 80. Mah, 80. Santai kan, taén sing berpikir. Oh, banyak sehat ini kéngkén carané. Selalu berpikir positif. Berpikir positif. Yén bahaya ngidipis ngajak cucu semangané. Bener. Jemak. Oh. Yén baa gaé kelitin. Muntuh kan beruan si berpikir. Gaé apa daya? Daya bener, Ibu. Pola hidup diatur, pola hidup diatur, pola makan diatur. Oh, maksudnya pola makan diatur tuh? Kurangi makanan yang berkaki empat. Apa tuh? Méja. Dampar, nah gitu dah mah. Kayu lah kané tuh ama met uwuk bungut tuh. Yang berminyak-minyak kurangi. Apa? Solar. Meh? Pompa bensin. Wih. Apa dar? Belebih narané belek-belek. Apa tuh? Tain belek. Meh. Ci bengamah tuh. Sing ja kéto maksudné ki, yan. Iya, malu kaki uyun né, uyang-uyangan nasené nu, maro peman pulas kanti semang. Bener. Maro man pesu kéné tuh. Saja né to, mawinan yén ba tua to iraga harus ngelah resép cara minimal makanan, minuman, jamu modél kéto. Ya, Gus. Ya. Pang ada jak kaki magadang. Ya, nah. Pada kunci. Artiné yén ba tua pang nu ngidang séhat to minimal ngelah. Jamu ada jamu. Nih. STMJ. Apa madan kéto? Susu telur madu jahe. Nah, né luung susu telur madu jahe. Susu telur jahe, aluh ngalih né kéweh ngalih jani to, madu kéweh ngalih. Kuang madu, kacang madu. Kéweh ngalih ci. Nawang ci nyawan. Nawang. Cuk nyawan besik. Terus? Sesep jitné. Gincer bunguté jit nyawan sesep. Koné ngalih madu. Sing ja kéto maksudné médang, médang madu ajak pasu asli to kéweh. Matakon sing bisa, sekenang yén ngoto ajak anak tua, sekenang ngomong. Bener to ba médang madu. Médang madu asli ngajak madu palsu. Oh. Meli madu ka apoték. Terus? Aba madu mulih. Nah. Celepang madu ka kulkasé. Oh. Pesuang madu lin di kulkasé, tolih madu dadi gula. Bener. Entungang. Tadi gitu? Penyakit madu palsu dedaré. Oh, yén madu asli? Yén madu asli, bener. Jemak madu diwang. Terus? Aba madu mulih. Nah. Ka jumah bés-bés bungut ci ngajak kuren cié. To asli madu to. Ané bungut kuren ci tebal magedibal to, to sedang ngaliang madu nasné. Pet, ratu. Jelék jeneng kuren cié. Puan miang tepuk kaki kuren ci ngajak dagang bubuh kacang ijo. Pada gitu? Meli kacang ijo ke jemong nak amah. Mah. Lingah kuren ci. Cang ngalih kurenan panggil. Sajaba dadi tukang sampah ké cocokné to, ija luung magaé to. Nah, ratu, sing somong ki kuren cangé jelék, yang penting tongos ia magaé luung. Ia magaé. Di kantor gubernur. Oi. Nyén manggil gubernur, bupati, camat, biasa to. Jalan-jalan nyén ngatin. Ngatin. Sopir pribadi. Apa tegaina? Apa? Mobil Jazz to jelék. Amah liak nasi daseng. Mah. Nang kibes bobok bungut kiai sombong makenal jumah pangiseng keles di sebelah. Woi, aduh. Woi, 80 umur jelema né keliling Bali ngigel. Bener. Juari sing ngomong kesugihan di gumi nanak. Mah. Eng somong ci mara ngelah kuren panggil bupati gén di tengkulak ci kampanye. Bener. Dadong ci jumah kuren kaki. Engkén? Tuhan manggil kaki sing somong. Woi. Ngatin kuren ci. Sopir pribadi. Dadong ci banjar ngatin. Mui. Main-main ngici wadah tegak not ci. To bangka ada to. Pang bangka nasné di aja hidup. Ih, adi pang bangka dia. Rang liu mubuh bungut senekang kikit. Meh. Mau bisa ngeliak tubuh. Ih, nyén bisa ngeliak? Yo, ketua DPC Liak Denpasar Timur kan. Dadong, ha? Orang kan kajang kelion nyebak poloné mulih. Adi gitu? Ngeliak di jalan aja, nasné ngajak polisi. Adi bisa? Dadi montor sama samsat long tiban. Ora siap gabung. Liak ten black dadi montor. Terus terang nih, do, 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 ngenak-ngenak. Bener. Gumi sedang genting nih, gumi sedang genting. Yang undang liak dini di dong pula kaki tanggung jawab. Hui. Mai durin kaki loyong. Oh, udang kang di duri. Ayan ada liak kekelin kelot pang bol siama. Ratu, deh ragu-ragu yén bener mula kal bani ngaturang ayah undang liak, cek bani undangang kok. Undang liak. Oh, maru undang liak di Sukawati kan, be, jadi ni joh-johan undang. Amah nas dasa. Ada, nih tidak ragu-ragu, coba deh nyah-nyah. Undang ya. Ya, undang. Inggih, semeton kaki pamekas kami sané wénten riki ring Tengkulak Kaja. Pas. Siapa sira sané nglarang Neluh Nesti Nerang Jana? Mai jani mai. Woi. Detik ini. Baik. Kemudian jani mai. Bang jani mai moné liu né nak dini dong. Bani liak mai perkosa nasné. Woi. Kaki tukang perkosa liak. Aduh, Ki. Ya, soléh-soléh kan liak undang. Calon bupati, calon gubernur tuh undang maan bantuan. Soleh-soleh liak undang amah nas dasar. Aja né to mendak jani guminé media sosial semakin canggih. Cara mara orang apa di TikTok undang liak, liak main TikTok gitu. Mara mengirim pesan liaké mai. Iya. Mohon maaf tidak bisa hadir di Tengkulak aja. Sebab liak sedang dalam keadaan demam panas. Hujan né sing demen ngundukang ya nih. Aduh. Mau anak liak tuh tradisi raga di Bali tuh, dia main-main. Ada ya? Iya, Ratu. Apa sing juangnya jani ke negara tetangga Bali tuh destinasi pariwisata, maka jangan ngiriang. Tari Legong sudah diklaim oleh Malaysia. Betul. Alit-alit ring Tengkulak jak nguruk ngigel Legong. Tari Pendet diklaim oleh Malaysia. Jak lestarikan Tari Pendet di Tengkulak, berita terbaru nih kaki sing ningeh. Ngeliak juga sudah diklaim oleh Malaysia. Aja. Iya, yang pertama kali ngalan ilang liak, jak makejang nguruk ngeliak. Ngang bungut kaki kanti ke dadong Upin dan Ipin. Aja nih tuh. Artiné cara mungkin ci mara Bali destinasi pariwisata budaya. Bener. Yang perlu dikembangkan adalah wisata desa. Tuh, san. Nih, nak tulis dini Tengkulak. Wih, yang ini gua gajah. Pas. Cara umah ci jam 8 beliak dan makacang. Enak dong pariwisata mana. Umah ci liak, ento seman kaki ya tolih. Nggih. Yén dini di Tengkulak aja, pe Déwa Ratu, semapan semané bersih. Tongos kebahang watangan di sétrané jeg mantap luar biasa kedas. Terus sétran kaki jumah ya tolih. Méh, padang gajah bek ket-ket liu. Mekiré nanem no mekeh-keh perlu. Beluung semua dini matiang banci naé. Ci tanam banci dini dasang. Tidong-tidong petang ci. Oh, cang mati. Kaki jemaluan mati, kégén kono. Main banci kecak cang bong ci nyén. Mati buung, mati buung. Adi buung mati. Boman mati urin mulih ngajak Sang Suratmo. Berarti gitu. Suargaan merehab kunin. Boman kaki menék pangkul-angkul. Bener. Jak dua kaki nakon nang ci. Engkén. Woi, Ki, apa oleh mai ketua kaki? Begitu. Mati ketua kaki. Terus? Mulih lu mu. Titi juga lagi lubah. Dadi apa? Jalan tol. Macet gén di suarga. Artinya. Sekan adi nyam kéné awak ci dibul. Cang sing ngerti. Amah liak ci bisa né. Nah, tuh cang sing ngawang. Undang banci liak né, undang banci liak. Tuh cuing pet tuh koné gugu ci. Awak sing bebekal apa? Aja né, tuh, saja né ngomong nyak dua kan lagi. Ya. 2 bulan cang kéné yan sing ke Tengkulak aja masih ngidang cang main né. Ci kéngkén né. Cang sing nawang. Susah tidur. Au. Semangan bangun utah-utah. Au bener tuh. Bilang saja mau kunang-kunangan mata wé, pulas petang itu uyang-uyangan nasi. Cai. Au. Aduh, 2 bulan begini, Ki. Semangan mara bangun yén musika tuh utah-utah. Pas. Asam lambung citu. Hebatan kén cuing pet jeung asam lambung besakit. Ba, resep nah. Di Tengkulak wénten semeton sané keni asam lambung. Ini kaki mang resep nih, katat nih. Kéngkén cara. Bén mani semang pelapahan dumun yéh. Kan énten? Oh. Ngerodok yéh di panci yéh. Bener. Masuk ditu soroh bebungkelan. Isén kunyit jaé cekuh. Oh, isén kunyit jaé cekuh. Iséné lebih, Dik. Iséné lebih. Au. Begitu. Ngerodok yéh di panci tengo yéh kadi rasa ditu masuk bedik wangén. Oh, jangan wangén. Si. Oh, bener. Wah, ada 5 menit ngerodok konyang si duri mara masuk babaan. Babaan polé. Sing. Babaan isén. Babaan kulit becele. Wuh! Tuh nak kuah adanya. Basang ci layah tuh. Genep rambang. Ubat asam lambung. Aja tuh sih anggo ngegareng kena. Bener. Kacang iwas ci liu nyamo mati. Apa ngangan bin? Tosan baca kena ancang. Lo berpikir ruat-ruat. Aja semengan gelem tengaine mati. Sanja gelem semengane mati. Yo. Kaleng pasing karena sesinongane kupinge ngliwatin tanduk. Bener. Dane Gusti Patih Jagal Mangso tangkilang. Ya, saja. Apa keliu satu anci bin? Bener, yen sejabo kalau maliak nase. Ah, ada dane ben sik tangkilin malu. Dadah, Bang. Pak Gusti. Ada. Pak Gusti, ya. Ada Pak Gusti, Gusti Patih. Oh.